Le tu zingkâl ah hin Pathian in hun pha ei siam piak a, Pathian zangaina ziak i khawvelte hi ahi gual gual in chia theilo le leng an, Lalpa'n technology mangcha ah online service ah chanchinpha ngaithâk theina ding hun pha ei siam piak ziakin i kipâk ma ma zing ua. Masa'n zia gual hun pha ei siam piak Pa Pathian kiang in kipâk thu i vak gen masa hi. Hi chun tuni a zia sermon a la ngaitha ding muntin gamtin a umte haw, suapi u leh naute haw zosia, Lalpa malsawlna dong ding ah lunglut tak ah chanchinpha a la ngai dingin doisakna ka hung lan a, i Lalpa Jesu min in chibai le ka hung bûk ahi. Tu hun ah hin thugentu i ko masang in Bible châng ka hung sim ut a, i kum thupi, Isai bung 38 châng 1 leh châng 2 hung sim ka tin. Zia hun lai ah chun Hezekia chu thi vang vang ah damlo in a um a. Chun Amoz chapa jawlnei Isai chu a kiang ah chun a hung a, a kiang ah chun, Lalpa chun hiti hin a tia, La inkuan hi sutup in, dam talo ah thi ding la hi ta ngal a, a hung tia. Ziaphat ah chun Hezekia chu a hung kihei a, a mai chu bang lam ah chun a siphûm a, Lalpa kiang ah chun a pauchap a. Genesis bung 19na, châng 12 pat 15 chan le vak sim hitiu. Mite chun Lot kiang ah chun, Ziate tilo hi zia tak ah hin chanau dang la nei em? La makpate, la chapate le la chanute le khawpi sung ah la nei tapo chu khawpi ah pat hin puidok in, Lalpa ma ah chun a kiko thawm uh a nasat tâk ziakin, zia khawpi hi hi mangthai ding ka hiu, hi mangthai dingin Lalpa chun ei sawl ahi ngal in, a tia. Tichun, Lot chu a pawtdok in, a chanute kichênpi a makpate kiang ah chun a va gen a, Tho unla, zia khawpi kipat hin pawtdok un, Lalpa'n khawpi hi hi mangthai ding ahi, a va tia. Himaleh, amau chu a makpate ngai ah chun tawtna thugen gual bep ahi tai. Ahin, phalvâk phet ah chun vansawlchâkte chun, Tho inla, la zi leh la chanu panite umte hi pui in, chutilo chun zia khawpi gawtna ah hin mangthai khan lau, ti in Lot chu a naw in a naw kin ten tau a. Lalpa'n a thu i simdok uh i leng uh i chan un mal ei jawl piak hen la. Pauchapna hung nei ka tin, ka nei zaw phat tak ahileh worship team ten la ei hung pui piak intin uh, amau pui zaw phat leh thugentu'n a hun a hung lâk ding ahi. Tu hun a thu ei gen piaktu ding ahileh Reverend Doctor Robert H. Vaiphei, Mission Director, ama'n hun ei hung mat piak ding ahi. I hunteu Pathian khut ah kolsakna pauchapna vak nei hitiu. Lalpa ka Pathian uh, ei hepitu, nangma'n hun pha lei siam piak a, biakin dâkte kikhen talo in, biakinte haw mipi kai theilona hun a um zing lai leng an, nang in la thu ka ngaithâkna diu tasam lo a lei pia, online service ah hin, Lalpa, la chanchinphate hi muntin gamtin ah hawmzâk thei ding ah nangma lemguatna ka chang ua, la puihuaina tawh hun pha ka chan ziak un la kiang kipâk thu ka gen uh hi. Ka unaute haw le a umna mun chiat ua zia sermon hi a la ngaithâk uh, lungthim leh taksa leh thagau ah Lalpa malsawmna don theina ding un, ti tak tak a ngaitha thei ding leh la aw he thei dingin ngaitha zosiate, tuni a ngaithate leh a hung ngaitha zel dingte â ding tiang ah le malsawmna hi thei ding ah la thu nang in ka chan chiat uh malsawm dingin ka hung don ahi. Thugentu le nangma'n umpi in, Lalpa, kisakkholna dungzui ah nangma'n la hetsak thute haw gendok thei ding ah, a lunggil ngaituana, a hinna zosiate la lopina puanlatna ding ah nangma'n mangcha uh dinpi dingin ka hung don kit ahi. La chawihoina la hung sa dingte haw le Lalpa nangma'n umpi a, ka leng tak ua nangma chawihoina la ka hung sak khawm ua pat leh malsawmna ka don theina ding un, la thu la la a nang ei hung pawl lechin tin, ka hun zosiau la khut ah vopsak in, zia haw zosia ding ah chu la panpina ngai in ka Lalpau doi tak mai Jesu Khrista min in ka hung don uhi. Amen. Le tu'hin worship teamte ko hitiu. Tukum ECCI pumpi'n kum thupi i nei, insung suktup ding ti ahi. Zia hi a langkhat lam in a lemchâng zaw le ei daw ti thei ding ahin, khawvel pumpi ti hin lockdown hung um ai leh inkuan inkuan a hun mat theina ding Pathian in hun lemchâng tak mai ei pi. I inkuan a ti ah, bit tak ah i um zing lai in thagau lam in i bit na em? Thagau lam in i inkuan hi i sualchâkna long ah hin i chuang vek nau em ti hi ngaitua kham tak ahi ziakin, tuni hun ah hin inkuan etchianna dingin la zi la cha la suapi zosiate ti la kha a la sakhawm dingin kisingsa leu hen phan tin, leng tak mai u, mun tin a umte haw'n le zia hi eima inkuan i kingaituana, eima family chiat i kingaituana mang dingin i kichial ahi. Lalpa'n ei hepi gual ahi, midangte i hepi ding ahi. La zi la chate haw le la suapite la hepi ding ahi. La zi la cha la suapi zosiate, a thi ding a la hing min tu sin, a um kha na ngaitua na hun lai Lalpa hung phat tak chule, nang insung kuan la kimna diam le, ki en chian dia kipia le, Lalpa na chu, Lalpa na chu la sep hoi tak tak na. La zi la cha la suapi zosiate, hoi tak in en pha dia, a thi hing a la hing min tu sin, a tum kha na ngaitua na hun lai. Pauchap tak in Lalpa âng in, i pum a tu te chun kipâk tak in, a ka chu mu ngei in a, i Bible in ei gen hilo a hem? La zi la cha la suapi zosiate, hoi tak in en pha dia, a thi hing a la hing min tu sin, a tum kha na ngaitua na hun lai. Lalpa hung phat tak chule, nang insung kuan la kimna diam le, ki en chian dia kipia le, Lalpa na chu la sep hoi tak tak na. La zi la cha la suapi zosiate, hoi tak in en pha dia, a thi hing a la hing min tu sin, a tum kha na ngaitua na hun lai. Pauchap tak in Lalpa âng in, i pum a tu te chun kipâk tak in, a ka chu mu ngei in a, i Bible in ei gen hilo a hem? La zi la cha Lalpa'n hun pha lemchâng tak mai ei siampiak a, tuni ama bekhawm thei ding le a bîk tak mai cha a mediate mangcha ah Pathian hokhawm thei ding ah hun lemchâng Pathian ei siampiak ziakin masa'n Pathian kiang kipâk thu um hen la. Tuni hin i het taksa chiat gual in i khawvel chênna hi nidang kum dang banglo in hipi hawise tak in khawvel pumpi a nuak tâk ziakin ei u le daikil kâl a mi kiti in kuama het phâk lo i la kiti sek a. Khawvel in i het phâk lo bep hilo ah, i chênnau India khawpi lam ah, North India vêl ah i chia le le, Indiate i hi lam lam le ei la he phalo mi a um u. Zia ti gual ah chu het phâk lo a la hi maleu hen le, tuni a hipi leng hin chu chu kuama daidan a neilo dan a kichian ma ma ziang ah ei na tiang leh i hawp pha zia haw ziak ah hin biakin i doi dan in, i tup dan in i kikhawm thei pua hile le, i ti sek gual in hotute doisakna i chang a. Tunin i umna mun chiat ah Pathian thu ngaikhawm thei ding le Pathian chawihoina la sakhawm thei ding ah i um hi i vangphatna ma ma hi ti he in, tuni Pathian thu i genkhawm diu le Pathian chawihoina la hun kile hung sak zelna ding un le lunglut tak ah pan la khawm dingin ngaithutute ka hun chial ahi. Tuni hun ah hin Pathian in chanchinpha ei holimpina thak tak khat a um a, zia chu ka hun dinpi nuam a, Bible châng sim in Pathian thu in lût ngal leu hen ti ka doi a. Ziak ah chun tuni a i vak etkhawm ding uh ka doi hile Samuel lekhabu pakhatna, First Samuel bung 30na, châng 1 a pat a châng 31 chen a um a, khendan ni in ka khen nuam a, ahinla tuni hun ah hin ahileh chu châng 1 a pat a châng 20na sung hi vak enkhawm masa leu hen ka nuam ahi. Chun Samuel lekhabu pakhatna bung 30 châng 1 a pat 20 chen tuni hin enkhawm di hi va. A leng in chu hung sim pua'ng ka tin, ka doina na hung sim gua'ng ka tin, i ti gual ah chun châng 1 in hung sim ing ka tin, hung chawm kân zel ing ka tin, ka doina na hung sim ding ka hi. Awle, Bible i mu chiat tak uh hile Samuel lekhabu pakhatna bung 30 châng 1 in hun pan ing ka. Zia zaw a ni thum ni chun Amalekte'n Negeb leh Ziklag a la zaw nung un, David le a lawite chu Ziklag a hung tung u, Amalekte'n a la hâltum zaw ahi tai. Numeite tawh khawsung ah um zosia a lian a neu sal in a man tau a, kuama chu that lo in a pui un, a la chia mang tau hi. David tawh a lawite khawpi a hung lût phat un, a khua chu a kihâltum ta'n; chuleh, a ziteu, a chapateu leh a chanuteu a leng un sal a mat ahi zo tau hi, ti a he tau a. Ziaphat ah chun David tawh a lawite chu tha leh zung nei talo khop in haka'n a kap ziang tau hi. David zite ni, Jezreel mi Ahinoam tawh Karmel ah Nabal zi Abigail chule sal a mat in a la um tau a. Mipite chu a zi leh chateu ziak ah a lungthim uh a nat ma ma ziakin, David chu suang a sêl uh a guat ziang phat un, David â dingin lauthawng um tak ahi tai. Himaleh, David chu Lalpa a Pathian ah chun ama leh ama a hung kisuhat tai. Himaleh, David chu Lalpa a Pathian ah chun ama leh ama a hung kisuhat tai. Châng 8na in vak gâlkai hitin u. David in Lalpa dong a, Zia pawlte hi ka del zui diam, ka del pha nalai diam? ti in, ama chun, Del zui in, del pha'n la tin, a khut ua kipat va hukdok kit sik sik ding la hi, ti'n a dawnhu tai. Tichun, David chu a kiang ah sipai 600 umte chu tawh a kipandok tau a, Besor guam a tun phat un a lawiteu hon khat zia tak ah chun a nusia tau. Lalpa'n a thu thiangtho i sim i chan chiat in ei malsawm piak hen la. Tuni i Bible châng simnau hi David hinkhua ah lawtinna tamtak, pachanna tamtak a tuak zing lai ah, a lawsapna pen pente lak ah sim tel ding ah pang Bible châng ahi. Zia First Samuel bung 30na ah David chanchin hi. Zia hi ngaitua in tunin hun vak mang khawm leng hen ka nuam a. I thupi ding uh chun English pau in back to the priority ka hun ti. I ngai poimaw pen ding uh i la hetmil tâk uh ahi tâk inle, ngai poimaw thak kit hitiu ti tuni ah i gen nuam chu hi ai. I ti tâk gual in, tulai i chênnau khawvel hi i et tai leh, i dinmunte hi sia i sa ma ma zing a. Hilele, Bible hun lai le i en a, khawvel chia dan le i et tai leh, Pathian in na lopi tak a hun sep ding tak ahileh, zia a sep ma ah chun thil huaise tak tak a la tung ti hi mu thei mun tampi in a um a. Ei gam zing ah hinle vak ngaitua leu hen, zia pandemic, COVID-19 i ti pen hin i khawvel i chênna ei suknawngkai ma ah i dinmun kha vak ngaitua leu hen ka nuam ahi. Nangma mimal hinkhua ah, la insung hinkhua ah, la dinmun kha vak ngaitua ti. Bang tiang ah Lalpa tawh a la kigamlatna hinkhua la mang ah, a lo vai le, bang tiang ah la lam zawtna kha Lalpa huat lam a la hi kha em ti vak ngaitua le chun ka nuam a. Khenkhat chu Lalpa tawh kituak tak ah a la chia le chu ki um intin, hilele mihing famkim lo i hina tawh kiton in, i tâksapna a lo vai le, i bawl ding khat i bawl lo, tu hun nop phat hun sung ahi, la hetdaw bangzat um ngei ding le ka taksang ahi. Nidang ah, zia Bible châng hi ka sim tak ahileh ka geldaw sek khat chu, kum bangzat hem chia ta khan, ni khat WCO lawipanu dan ah conduct ei bawlpiaknu, in in, u nei in in, lawite tawh ka khawlai leng ua hileh, a album a hun la dok a, album ka etnau ah chun, nidang lai ah ei khawmpi in missionary na i la sepnau, India map a pat a, ti hi kikâp thang zing, missionaryte umna, arrow mark a kipi, ka mu. A la ka en, ka en a. Zia kha kum 2002, 3, mala, kum 2004 ahilo 2005 hi dingin ka gingcha zia lim ka mu kha. Zia khan album neinu chu tawh ka holim u. Zia hi nidang lai missionary sepnau maw ka ti leh, i a ti a leh, tu'hin bang gual i hi ta vem tin ka kiholim u leh, i dinmun kha kikhe ma ma zing ah, zia lai tak ah khan i chansiat ziak a le, missionary i sep ding gual i la sepdaw lo le hintin, ka vak gen nuam zawk chu bang hem i ti leh, nidang lai ah bu leh bâl them, a lo vai leh kawlha them, a lo vai leh thingtâng gam ah thângte la kikam i missionary lote la kibawl ah, zia haw chu tawh missionary i la sawl lai u, mi tampi i la sawn u. Ahileh hun chawm khat zaw ah i dinmunte i vak et ahileh, i missionary sawldaw kha nidang lai tawh a kikhiat dan ka vak ngaitua ahileh, zia ni khan lungthim nat um ka sau a. Zia pat a panlâk thak di dan kihawl ua khan ka holim u ahi. Tuni hin ka vak gen nuam pen chu, zia pandemic hung tun ma ah la insung dinmun, nang dinmun, a lo leh kochuam dinmun hile le, la vak en thak kit inlang, zia tak ah pat a chu kalsâng lâk bena ding khat bêk chu la mu ding um tei ding ka taksang ahi. ngai poimaw ding, i bawl ding ah poimaw i sak ma ma i la bawl lo um ngei ding ka gingcha. Ziak ah chun tuni hin zia i hetmil tâk, a lo leh i ngaisak lo thilte chu ngaisak thak kit dingin kochuamte Lalpa'n ei holimpi leh ka nuam ma ma ing ahi. Leng David chanchin hi ka vak en a. Leng David hi personality, Bible character lak ah chu pâkchat um ma ma khat ahi. Pathian in a man after my own heart, ka lungthim gual tak ah tawi mihing a la ti pa kha David ahi. Mosi kha le a gualpa hina chu ka lungthim gual tak ah tawi a ti pua, jawlnei dang dangte le a ti pua, David hileh chu ka lungthim gual tak ah tawi mihing a ti ahi. Zia pa chu Goliath that pa, tong 6 leh ti chu feet 10 lam hi ding hi. Goliath that pa kha hi. Goliath a tha zaw ah Saul lungthim natna hung hi phat ah a jam vel velna mun ah zia tak Ziklag hi hung tung ahi. Ahinla, David hi gâl jam a, ahilo vai leh genthei tak ah Israel gam ah um thei tâk lo ziak ah, genthei kisak ma ma ziak ah maw, kum 13 lam hial ti gual ah chu genthei tak ah hinkhua a mat ziak ah Ziklag gam ah hi va kisêl lut ahi. Ziklag a tun nung ah le a va bêlpa Philistine lalpa Akhis khan a pâkcha ma ma zing a, gâl sat in a kuan sik ah lawting tak in a hung kile a. Zia Ziklag ah a um lai hinle, tu i Bible châng vak simnau, bung 30 châng 1-na i sim ah khan Ziklag kihâl dan a kizik a. Bung 29 tiang kha en leu chun David lawtinna nguan kigen ahi chu. Hilele, David in lawting tak ah um lai ah, minthang tak ah um lai ah, amau gam Israel gam le hilo, Philistine gam, mi gam, a mêlmateu gam a va bêl lai ah, zia lai tak hile a mêlmateu in Israelte tawh kinak ding a ti, a mêlmateu panpi ding a kuandaw kâl ah, zia ti gual thil hi a la tuak ahi. Zia ti gual ah chu mi gam ah le, mêlmate gam a um lai leh minthang tak ah a um lai ah, kuama'n va sukha ding le a kiginchat lo lai tak ah zia gual thil hi hung tung ahi. Bible châng kha a ban kha simsuk leu hen, dan i simsuknau khan le, David in gâl kâp thei, a lo leh gâl sat thei 600, sipai 600 a nei dan kha i mu. Saul in a del vel vel ahi vang ah kha, a min kha a thang ma ma zing hi di, Israelte khan nisin tabang in a va bêl zung zung, a va bêl zung zung u. I ti gual chu honting tak chu hiu ahi chu, leng ah ahi ma âng ah khan le honting tak ahi a. I ti gual chu bêl tâk tak hinkhua a la mat ahi. Hilele, leng David khan a mêlmapau i ti diam, tulai tak dinmun chu a bêlpa Philistine lengpa in Israelte amau mi ma ma va kidopi ding a ti lai ah, a mite do ding ah a kuandok a. Ama kha a kimuan ngam ma ma ziak le hintin, Ziklag khawpi a la enkol ding mi a nutsia lo ziak ah zia ti gual gentheina hi tuak ahi. Ka vak ngaitua sek a, Bible ah chun a kizik pua, le kei suangtuana chun, David hin sipai 600 a nei lak ah hin, leng Akhis kha va kithuapi ding hile le, sipai 200 vel bêk chu vak nusia hen lang, 400 tawh va kuan hen lang, 200 khan a gual, a gam leh gua kha a la veng le chu i ti gual ah Amalekte'n a la sim lo mai thei hi va ti bang ka ngaitua sek a. Zia chu keima suangtuana ah ka ngaitua hi. Hile tuni a i vak lâk ding ah tawh um ka sak ma ma chu bang hem i ti le, Lalpa tawh i kiton zing lai ah, a lo vai leh kochuamte'n Lalpa nasêm ah i kingai a, malam i sawn zing lai ah hin, thil dang tampi le i ngaitua ding ahi, kochuam khantona ding, eima mimal khantona ding, a lo vai le i society khantona ding leh i ngaipoimaw ding ahi zing lai in, i ngaipoimaw pen ding ngaipoimaw lo ah i um khâk ding thil la um ahi. David in le a ngaipoimaw pen ding ah Pathian in a mawpuakna a piak, a zi, a cha, a insung mi a ngaipoimaw zaw lo ziakin, zia tak mun ah hin Amalek mite'n amau hi gâl lâk in a lau ahi. Tichun tunin unaute haw, vak kingaitua mawngmawng ti mu le, la insung ah lawsap la kisakna bang a um em? La insung ah tinglo la sak bang a um em? La ngaipoimaw lo ziak ah lawsam la hi em? La ngaisak lo ziak ah a la tinglo kha ahi khâk hi chun tuni hin Lalpa'n zia chu ngaitua thakna lungthim ei pe leh ka nuam ma ma zing ahi. I kikhop theilo hun sung uh, i kitawtua theilo hun sung uh hi bang gual in hun i mang diam uh, i mat dan zat chuam chuam um intin, dan ma ma khan lawite khat in message a hun zik a, zani khan Lamka, i Lamka siat dan dan hi, zani khan ka lungthim a na diak hi a ti, evangelist khat ahi. Unau EBCte evangelist khat ahi. Zani khan mun khat ah counselling bawl leh ka va chia leh satanic worshipper, satanic ah a la kipia kum 9 mi khat tawh ka va kiho e ti chu. Kum 9 bep, ama chu kum 1 lam Satan ho a la pang ta. Ahi ahileh chu kum 8 vel ahi a Satan worshipper lak ah pang ta, kum 9 hi ta tu hi. Tuni hi, tulai tak hi ding ahi. A Satan hona zosia hâl mang a, tak chuleh counselling bawl ding ah tuni kisa ding keu ei la pauchap piak un aw, a ti chu. I vak ngaitua ahileh, tuni hin zia chapang cha chule a nu leh a pa'n tu hun sung ahi, keima vak ngaituana chun tu, i vâkdaw theilo hun sung hi a chapa hina kha awl ah a hun geldaw a hem, a lo leh a hun ngaikhawk ua tu evangelist pa chu a ko u, ama hina a Satan hona pat a kha Pathian ho ding ah lampi a sutpiu hi dingin ngaituana ka nei a. Zia ti gual chu a la hi tâk ahi ahileh chu a vang uh pha ahi. A ngaikhawk ding uh a la hetmil uh, ngaikhawkna hun in a mang u. Nang in tuni hin tu hun sung hi bang gual in la mang em? Personal deu hile le, khat hung gen leng, ni khat ni ma ma khan ka nu'n, la naute haw zosia hi kokhawm i tin uh, home crusade neipi tang u bawi ei ti. Ka ngaitua, pauchap hitiu ka ti. Huphur chu ka huphur ma ma zing a. Ka nu leh ka pa'n le insung ah naute haw home counselling, home crusade neipi ding ngaituana a hun neidaw theinau ka vak ngaitua leh tuni'n a ngai poimaw ding uh, poimaw a sak ma ma uh gendawna hun a mat ziak un, bawl chu ahi nai puai leh a ngai poimawnau kei kiang a hun gen thei ziak un amau ziakin Pathian ka chawi e. Tuni hin nu leh pa, u leh naute haw, nang in la Christian hinkhua ah la ngai poimaw ding la hetmil um em? Tuni hin zia chu la hetmil um ai le ngaitua dawna in mang leh chun ka nuam ma ma ziang hi ti chu i va, a khatna a ka gen nuam ahi. Zia chun leng David hin le ama minthanna kha kisuanpi a, gâl la a kuan vel haw kha a kisuanpi ziak ah kuama'n ei hung sim pua'n a, kuama'n ei hung sukha pua'n a ti kha ngaituana a la nei kha pangpal le hi ding hi ziak ah chu a insung tawh a khawsung kha ven lo a la koi kha lai zong ahi chu. Tuni hin i Christianna bep hilo a, i thagau hinkhua bep hilo a, taksa i kivaipuakna le i kimuan ngam tâk luatna lam ah a la bulsum kha, i kimuan ngam tâk luat ziak ah a la kilepkhup kha le kihi thei ahi. Hi kha chun Lalpa muan ngamna nei thak zaw ah Lalpa tawh i ngaikhawk ding, ngaikhawk thak dingin Pathian min in i kichial nuam ahi. Chang nina chun hitin a kizik a, numeite tawh khawsung ah um zosia a lian a neu sal in a man tau a, kuama chu that lo in a pui mang un a la chia mang tau hi. Thugentu khat chun hitin a gen a, Satan hin attack bawl ding a he ma ma ing hi a ti chu. Insung mi a hun kua le minu mipa inlang nungâk tangvalte haw le hen le, thil dang chu a kisuksiat ai le le, i TV hem, i mobile phone hem, a lo leh i nei le lam chu a kisuksiat khâk le le, chawk kit thei hi, a lo vai le lungthim na ma ma le siamphat kit thei hi, a lo leh a thak ngaitua kit thei ti ngaituana i nei sek a. I lungthim a natna um vang in, i lungthim natna chu a level, a kingakna khat um thei. Hileh insung mi, minu mipa le a chate suksiat a hung um a, a chate sukkhâk a hung um tak ahileh chu, zi khel a na a sak um ngai puai a kiti. Minu mipate chanchin in, ei le nungâk tangval haw le, i insung mi a hung dammaw hial hem, i insung mi, i pianpi, i unu, i upa, i naunu, i naupa hem, i nu, i pa hem khat chu, midang in a poi a hun sukkhâk em leh, amau chu Satan in, Satan thâng ah a hun awsak tak leh chu, kuama a thuak zo ki um lo hi. Keima hinkhua in le khatvei nivei le ka la gen sek a, hiti gual chu ka tuak a um a. Insung ah ka suapite, Pathian thu tawh kituak lo a hinkhua a mat ziak ah Pathian thu genna tiang le ka thâkda chawm khat, ka nu ka pa, ka kochuam Lingsipai biakin pulpit ah le ka gen hial ahi. Ka kochuamteu in ei thamuan u. I ti gual chu i insung hial a hung kisukhâk ta le chu kuama zosia'n na kisa hi. Hi tak hin le, Amalekte khan um leh bêl zosia a khen kêk u, a gimun haw, a in haw chule bawkcha kikhawm mai mai le hintin, amahaw chu a kitawl vel vel ziak un tent house a chêng le hintin u, a lo leh a bu bûkte haw kha le, thugentu khat in a genna vang ah chun, hiti hin a vak picturize a, a lim deu dan in a vak thawsak a, Davidte haw kha hung lût intin Amalek malak Ziklag a hung tun phat u khan, en intin a inte haw la kihâl ta, la kikhense ta, bu bûkte haw va en intin bu bûkte haw le la kihâl a, la kisuse ta, a insung haw kha lût thei theina va lût intin u, um leh bêl haw zosia chu a la kisukêk chu va mu ngei ding ahi va. Zia haw zosia chu a mu zing lai un, mihing khat cha le tha a um lo ti a mu khan, amahaw zosia hi, ka chateu, ka ziteu hi khat cha a that pua a, sal ah a pui u hi tai ti het phat u chu a lungthim u na ma ma ahi a ti chu. Hi ding le ka ngaitua ahi. Sal ah kipui, thi tutuk ah a ngai ding uh hi, sal ding ah a pui u ahi tak ziak khan a lungthim u na ma ma zing ahi ta'n ahi ta ahi. Hi chun, hi tak hin, David a lawite chu a hung tun phat un a khua chu a la kihâl tun ta'n, chuleh a zi a chateu zosia sal pui mang in a um a. Ziaphatchun David tawh a lawite chu tha leh zung nei talo khop in hâkân a kap ziang ta ui a kiti. Pasal tin, gâl sat ding ah recruit kibawl thei maw, recruit kibawl theite chu pasal tin tina hi chu. Pasal chu kikap mai mai lo hi. Zia tak ah David tawh a sipai 600te haw kha a zi chate zosia gâl lâk ah a lâk phat u chun kap a tin a kap lui lui ahi chu. Bang ziak ah kap lui lui ka ti ngam hem i ti ahileh, tha leh zung nei talo khop in a ti chu la. Tha leh zung nei talo khop in. Ka ute khat in mithi na in khat in a va chia ua, hon khat hi va chia ua, ka unu chu a mêl lawm dingin a va kap a, a kap ahileh kapdok thei ma ma lo kha hung nuiza ing dan hi tawk a, mithi luang chung ah chun. Ahileh, a hung tun phat un a gen u, a gennau chun ka nui lap, ka nui dup dup u keu le. Mithina ah va kapte i he, a insung mi, insung mi ngei ngei hung ti ta leh chu, peng nawng zen a kikap hi. Zia tak ah David leh a sipai honte kha le tha leh zung nei talo khop a kap kiti, pasal tha leh zung nei talo khop a kap ti chu a thiltuak uh a huaisia tina hi chu maw le. A thiltuak uh a huaisia tina hi chu. Hichun tuni hin hoi deu in vak ngaitua leh chun Satan thâng a, la insung awk a hem, nang ma ma le awk hi mai thei, kigeldok leh chun nang leh nang le la kikâkhumna ding tam ma ma mai thei, la insung mi bep lo maw. Kei le kingaitua leng, aw, ka hinkhua, zia tak perspective, zia tak line chet hi, Lalpa tawh ka kiguizopna zia line hi ka sudik pua hilam ti ka kimudaw ngei ngei hileh, zia chu lungthim natpi ah kap ngut ngut ah ka um theina leh um ngei ding ka taksang ahi. Nang le vak kingaitua te leh, la suapi khat Satan thâng ah awk la kâpi a um em? Nang ma ma le tuni hin, tu hun sung ah kingaituana ding Lalpa'n hun ei piak in ngaitua mai hitin tu chung, zia COVID-19, zia ka lockdown hun sung hi. A khuti leh thagau lam a la ngai poimaw ding pen ngaitua dawna la hun nei ngei ngei leh chu amau gual ah nang le thabei khop ah la kâ theina ding chance um mai tak ahi. Thagau lam ah a ngai poimaw ding, a la ngai poimaw tâk lo hedok ah, tu chung ah hun hedok ah, Pathian kiang ngaidam don ah pan la thak kit ding ah hung kigeldok thei i um khâk ua chun mi hampha pen hi ding hiu. Zia chun, zia hetdawna ding, zia a poimaw pen geldaw thak kitna ding, mudaw thak kitna dingin Lalpa'n ei holimpi hen, ti chu tuni a i kichial nopnau khat chu ahi kit ahi. A ban ah ka vak gen nuam chu i Bible châng simnau ah khan David le sipaiteu ah kha, ka a tin a kap u, zia bep chu hilo in, Châng 6-na chun mipite chu a zi leh chateu ziak ah a lungthim uh a nat ma ma ziakin David chu suang ah sêlop a hun gu tau a ti chu maw. David chu suang ah sêlop a hun gu tau a ti chu. A châng tak ah leh hitin ka ti sek a, thilsia khat, insung ah leh thilsia khat a tun tak ah leh i kingawtua lai lai sek a maw le. Ama ziak ahi, ama ziak ahi i ti. I ngaw pen pa hem, i ngaw pen nu hem khan le a la thuak la hi diak, a thuak la lo hi diak lo chu. Hileh a thuak la zing lai ah, a thuak la ding kipe zaw sêm maw le. A thuak la ding kipe zaw sêm. Zia hile chawichin lo ding ah pha tak khat chu hi ding ahi. I insung ah a neu pen hem a lo leh insung ah mi pakhat chu zu leh sa in kihel ta hen lang, thagau lam ah a hinkhua diklo tak in kimang leh, he nu nang ziak ahi, la hil lo ziak ahi, pa nang la hil lo ziak ahi, a lo leh u nang in la hil lo ziak ahi tin kingawtua ta leh a puna lo chamal ki um lo hi ziakin na kisa deu deu de chu maw le, na kisa deu deu ding hi chu. Hi chu etdan khat in, tichun vak en le hen. Etdan nina ah ka vak lâk nop chu bang hem ti leh, châng 6-na i sim a ban kha vak sim zawm le hen. David â dingin lauthawng um tak ahi ta, himaleh David chu Lalpa Pathian ah chun ama leh ama hung kisuhat a ti chu, Lalpa lopina chang hen la. Tuni hin i ngaipoimaw ding, i ngaipoimaw lo, i tual kikpi, i tual nimpi um tak ahileh kingawtua sâng in Lalpa in eima mimal chiat kisuhat hitin, zia chu ngaipoimaw thak kit a tundinna dingin pan la khawm thak kit in Pathian min i kichial nuam ahi. Tunin i Bible châng simna a tawp lam kha en le chun David in a zi chate zosia leh a nungpui kitna i mu. A zi chate bep lo, ama nei leh lam bep lo, Amalek mite'n midang nei leh lam a va sim haw zosia kha leh a chang i kiti chu maw, a chang i kiti mu thei um a. Hilele, zia tiang a lawtinna ding ah David in a thuguk, David thuguk chu bang hem ti leh, mun tak ah hin châng 6-na tawh châng 8-na hi David lawtinna thuguk in ka mu. David lawtinna thuguk a khatna chu bang hem ti leh, a ngaipoimaw ding, a ngaipoimaw tâk lo nung ah, a lawsap nung ah a hung lawtin kitna thuguk chu bang hem i ti leh, Lalpa a Pathian ah chun ama leh ama kisuhat hi ti chu la. Lalpa Pathian chu ama leh ama kisuhat hi ti chu. Tunin khawvel ah Pathian thu ah minthang tamtakte haw le thokla chu a nei chiat ui. Thokla a nei chiat u, zia a thokla nau kha baibawpi lo ah, zia a gentheinau kha kihetmawsak lo ah, a lo leh zia a gentheinau kha midang pe sawn lo ah, zia a gentheinau khan pan a la tuntun u Lalpa Pathian a hung kisukhâk tak ui leh lawtinna hung mu sek ahi chu. Chun tunin leh nang le la hinkhua gentheina, haksatna la tuak ah, la lungthim a basap ma ma le hi mai thei. Zia lai tak mun chu midang ah la kingak leh lawting pua'n a tin, Jesu ah la kingak ai leh lawting ding la hi. Jesu min lam ah maw, Jesu min lam ah Pathian panpina la dot ai leh chu chu zia lawsapna chun lawting ding la hi. Chun David le a ngaikhawk ding chu a la ngaikhawk ta pua, a la hemil ta. Hilele Lalpa min a hun suan phat in hung lawting kit bep ahi. Tun Lalpa min suang dingin i kichial nuam ahi. Lalpa min suang ah a lawtin ma-âng ah a thuk gentheina hai an la sa. Pathian thugen minthang tak takte haw khat le ni chanchin ka lungthim chu kha ma ma a um a, ite chu vak gen leng ka nuam a. Chun Pathian la puak minthang tak le mi pathum chanchin ka vak gen nuam a. A khatna in D.L. Moody kiti pa hi khawvel ah thugen minthang ma ma khat i het uh hi. Ei u â ding vang vang ah chu, Southern Manipurte â ding vang vang ah chu D.L. Moody Bible, Moody Bible Institute ah hung kai, NEIG Mission hotute, Pu Rostad te haw lawi kha le Moody Bible Institute ah hung kai ah, zia tak ah pat hung zil zo ei u, doctrine hoi tak tak i hung hilte ahi a. Zia Moody kha Pathian in nasa tak a hun matchâkna a thuguk khat a gen uh chu, ni khat Pathian thu a gen a, Pathian thu a gen lai in, zia ni a kha altar call bawl ding kha a lungthim a um ma ma zing hile, kisuanlana a nei hem a lo leh utlona kha a nei ziak altar call bawl lo a ti chu lam. Altar call a bawl lo phat a kha, a bawl lo in kikhen uh, a kikhen zaw nung u chu The Great Chicago Fire maw, Chicago khawpi a meikâng nasa tak um chung kha ahi. Zia Meikâng, The Great Chicago Fire chu mi bangza hem a kâng lum a, zia a kâk lupte lak ah ama church member, zia ni a a biakin kikhopna a, a thugenna hung kai, altar call a bawlna lak, bawl di hileh a bawlna lak ah hung pang ding bangza hem a pan lo kha, a hun hedok, a hun hedok ta, zia hedok phat nasa ma ma ing a, khenkhatte chu a piangthak lo, a va kai, a va khatvei kaina le hi mai thei chu, piangthak lo va gawtmun lut a luai leh a hinkhua Lalpa tawh kisiam tuak lo va, a la thi le bangza hem um hi ti kha Moody in a hun het phat ah chun a lungthim a na ma ma zing hen. Zia Chicago Fire in a kâk vamte, a kâk lupte haw kha a ngaituana khan a dim let a, tichun kisik ma ma in Pathian kiang in ngaidam a don a, zia Chicago Fire a kâk lupna ga khan ama sung khan meikuang, thagau meikuang a hung um a, zia pat chu Pathian in nasa tak a matchâk ahi tiu chu la. Zia Moody chu a thugenna Chicago ah, a pastor panna ah kha hapta thum, 3 weeks, nitâk cheng leh Chanchinpha Johan ziak bung 3 châng 16na sermon a mang ah, nitâk cheng a zia chau chu a gen. Hapta thum hi in ka he i. Hapta thum kizom tak a gen bang a kuama a ngaikhop lo, a ngaikhop um lo tiu chu. Mi piangthak zung zung zing, sermon pakhat nitâk cheng hapta thum kigen hile Lalpa'n a matchâk tiu chu la. Zia pa kha Charles Haddon Spurgeon, Spurgeon i ti pa, C. H. Spurgeon i ti pa hi England gam ah thugen minthang ahi. Chun England gam bep lo ah Prince of Preacher kiti chu Bible zilte'n chu a kihe vek a. Khawvel a thugen thiam pen pen tina hi ta chu Prince of Preacher, Bible a character-te gen bang, gen phalo in, Jesu Khrista, Apostle Paul haw gen phalo in, khawvel mite lak chu Prince of Preacher ti title kipe pa Charles Spurgeon chun Moody hi ni khat lekha thot hen a tiu chu, Moody, ka gam un hung unlang, ka mite lak in chanchinpha hung gen leh chun ka mite'n phatchuampi ma ma ding hiu tin lekha thot i ti chu. Khawvel a thugen thiam minthang pen a kigen pa na tiang in le thagau ah a dim let ziak ah a ko thei hial Moody kha. Bang ziak ah zia ti gual lawtinna chu nei hem ti leh, a sung ah kuang, meikuang um, thagau meikuang. Zia sung ah thagau meikuang chu bang ziak ah hung kuang hem i ti ahileh, a bawlkhial khat a la um ziak a maw. Altar call a bawl lo kha a lungthim suna ma ma in, thagau ah a kuan zing vang ah kha zia mithite kha a lungthim suna tu pang ahi. A ngaikhawk ding khat pulpit sermon khat a la ngaikhawk lo ahi hile le, a hun ngaikhawk thak phat in Pathian a mangcha ahi. Zia gual ah chun dan ei gen Spurgeon kha le thugen minthang ma ma zing, kum 20 mi ahi a, London khawpi ah, a thugenna mun khat ah chun ama tangval kum 20 mi chau hi nalai, guchuk nuai ah mi 6000 valte biakin mai ah kha biakin in a dawl tak lo ziak a thugen ngai ah um a tiu chu. I ti gual tuk ah chu minthang ahi chu Spurgeon thugen thiam dan chu. Hile, zia Spurgeon kha a thugen a minthang a, Pathian in le a mangcha ma ma a, lekha zik le a tampi a kizik a, a kizuak a, tuni tiang in le a kisim sim lai Bible College ah 1800 ti lai a la hing hile le. Hile zia Spurgeon khan le natna huaisia tak pani a puai tiu chun, a khat chu gout ma, gu le châng, a lo le, kizopna hungna ah, a vun a le, a ti a le hung sandok hial maw, zia ti gual natna kha nei ti chu. Zia natna kha a nei ziakin pulpit ah Pathian in a matchâk ma ma vang ah, a room a tun tak ahileh huaisa sa zing mihing khat hi, zia ti gual sun leh zan a thok ziak khan depression le nei hial ahi tiu chu Spurgeon chu. Zia ti gual gentheina a thokna pat chun Pathian a hung ko, Pathian in a hun mangcha ahi. A thumna ding ka gen nuam chu Fanny J. Crosby. Crosby bang chapang, nungâk, numei, mitthumnu, la phuak thiamnu kha hi. Blessed Assurance, Jesus is mine ti la phuaknu bang maw. Kihetchianna nuam Jesu kei a ti chu. Vangam nop zia ka tep lawk pan tai ti chu. A mit in khua a mu lo ziak a tuni eihaw in thagau lam ah maljawlna ei donna ding ah la phuakdoktu ahi chu. Ziak a chun la ngai poimaw ding, la ngai poimaw lo chu tuni na la sa ma ma mai thei, la geldaw thei hi chun chu na sa ding le, ken le na ka sak um ai. Hile zia na ka sakna kha um den lo a, zia ka ngaipoimaw ding geldawnna ka hun nei tak ahileh, na sâng kha tin le, na sâng le tin le, zia na i sakna kha Lalpa âng in koi tha hitin, David chun Lalpa ah a kisuhat, Lalpa Pathian ah chun ama leh ama hung kisuhat a ti gual in, ei le i ngaipoimaw ding, i la ngaipoimaw talo i hetmilte haw kha Lalpa âng in, Lalpa ei ngaidam intin, Lalpa in kisuhat leh Lalpa'n ei tung ding ding ahi. Zia tundinna chu Lalpa'n tunin ei lak ah a suksak nuam hi dingin ka ngaitua a. Zia coronavirus hile Lalpa in bang he revival chi khat i lak ah a hun pukdawna ding a maw. Dan kha ti gual in, i ngaipoimaw ding, i ngaipoimaw lo chu a tângpi haw chu thagau lam thil le hi tângpi ding ka ngaitua. Taksa a le chu um nan tin hile, thagau ah, taksa hile le Christian perspective a pat ah i hun mu chian ah, i hun ngaipoimaw thak ngei ngei chun revival chu hung um ngei in ka ti ahi ti ka kinepna ahi. Chun tuni hin David gual in Lalpa i Pathian in kisuhat hitin u. A kisukhat dan hi hoi ka sa ma ma zing a, châng 8na chun David in Lalpa a dong ah, zia pawlte hi ka del zui diam, ka del pha nalai diam, ti in, ama chun del in, del pha'n la tin, a khut ua kipat va hukdok kit sik sek ding la hi, ti'n a dawnhu a ti chu. Thadou pau ah khun hoi ka sa diak a. Del in, del in ti ni vei kiziak ahi. English translation le ka en, ka en a, translation ka mu thei chiang 20 val lam, internet a pat in ka hawl a, pursue kiti khatvei chau a kiziak a, Thadou pau in chu del in, del in na del pha ding hi kiti hoi ka sa diakna. Ti ka va gen nuam chu ti leh, a ngaipoimaw ding a la hetmil, a hun hetdaw phat a, Lalpa Pathian in a hung kisuhat a, a kisukhat bep lo in David khan Lalpa a hun dong a, Lalpa, nang ah ama a kisukhat zaw nu, Lalpa hun dong a, Lalpa ka del diam a ti chu maw. Lalpa ka del diam ti chu. Tuni hin en le, i hetdaw a mai leh Lalpa'n kisuhat hitin, Lalpa dong hitiu. Pathian i dot ngei ngei chu Lalpa'n del in ei ti ding. Maw, del in ei tin tin i del phâk la chu um lo ding ahi. Gitlona Lalpa'n a ngaidam la le a um pua, a ngaidam theilo a um i ti chu thugentute'n le ei genpiak sek a, a ngaidam la a um pua. Lalpa'n mi a tundin maw a um pua. Lalpa'n mi a siamphat maw a um pua. Zia chu i taksan ahileh Lalpa tawh kithua in tuni hin a la lui ta ma ma hi mai thei, a la gamla ta ma ma hi mai thei hile, ngaituadok thak kit in, ngaipoimaw thak kit in, Lalpa tawh delkhawm dingin tunin i kichial nuam ahi. A ban kha i sim suk ahileh, David in a del a, a del pha. A del phâk dan, neu chawmcha cha ka va gen nuam chu, maichâm a tung a, insung maichâm a tung a, a hun del pan a, chun insung maichâm bep a tung pua, a tha leh zung a pan a, ama le a hung kipan a, a sipai 600te tawh hung pek ua, Besor lui dung ah khan mi 200 a chau thau a, 200te chu a nusia ua, 400te tawh ama'n a del pek kit a, David khan ama tha ma ma mangcha maw. Tunin i ngaipoimaw insung hen lang, khawsung hen lang, kochuam hen le, thil bawldaw thak kit ding a, tundin thak kit ding a i ngaipoimawteu kha mi ngansia lo dingin ei ma ma i kipat ngai. Ei ma ma kipan in, i tha leh zung ma ma pan in del hitiu. Chun a thumna ding a, a del dan chu châng 11 a pat 16 chen kha en le chun, Aigupta tangval khat lamkâl ah a la thi ta ding pa a kithuapi a, zia pa chu nêk leh châk ding a pia ua, a hung hahdaw phat in a dot u leh, Aigupta mi ka hi hen, Amalek, ka pupa Amalek pa suak ka hi, gâl sim in ka chia ua, Ziklag le ka hun sim u, a ti. Chun David khan a del vang ah kha a zi a chate khoi lam zuan hi vem ti kha kichian tak a helo chu, a keng nung uh chu a haw chu hi mai thei hile, a umna kichian tak kha zia Aigupta tangvalpa khan a genpiak ahi maw. Chun insung maichâm siam in del thak kit hitiu i ngaipoimaw ding. I tha leh zung pan in del thak kit hitiu i ngaipoimaw ding. Mite panpina le don in maw le, mite panpina le don in del thak kit hitiu tuni hin. Khenkhatte chun thagau lam ah i sitte, i sit bang i umsak sek a, khenkhatte chun taksa leh i sit bang i umsak sek a. David hin zia Aigupta tangvalpa thi ding a lumpa kha, ka lunggim talua hi, ka zi ka chate ka ngaitua hi ziak ah chun zia pa chu bangma bawn hilo, nusia un ti hen lang, a sipaiteu kha bangma bawlsak lo in mawk nutsia leu, del chu del intin bangti la del pha ti kihelo ahi chu. Hilele, genthei a vak panpi ah, chau ta, thi ta ding ah a nutsia ui chu a pupa khan a damlo ziak ah a suakpa Aigupta tangvalpa kha thi ta ding ah nutsia pa kha a vak panpi ua, nêk leh châk ding vak piu leh a tha hung kiduaduk in, zia pa chu a vak kihoulimpi ua leh zia pa chun a zi a chate umna kha he in a genpiak a leh bailam tak a del pha hi chu. Tunin i pankhawm u, thagau lam ah, hian la taksa lam ah le a neu a lian ti khen dan lo ah, mi panpina i dot khawm ah, a lo leh mi i panpi ding, i panpi malam ding um ai leh panpi malam amau tawh pan i lâk khawm hi chun tunin i ngai poimaw ding i hetmil, ngai poimaw thakna ah lawtinna Lalpa'n lampi khat ah ei siampiak ding ahi. A tawpna ka gen nuam chu, a chia a, châng 16na, 17na pat 20na chan kha sim leu chun, Amalek mite nuam tak ah mun khat ah a la kichawl kha David te'n a del pha ua, phalvak pat in a sât pan u, hichun a do pan u, a leng un Amalek mite kha a man u, sipai tangval hat tak 400 sangawngsau ah jam mang tilo phot chu a vek un a that u. Hitichun a zi a chateu le a kimu kit tau a, nei leh lam tampi le a nei beu a, amau chu tawh lawting tak in David tawh a sipaite kha a hung kile ua, Amalek lam, Ziklak lam a hun zuan kit tau ahi. Unaute haw, ngai poimaw ding tak a ngai poimaw lo zing lai in, Lalpa a kisukhat ziakin, Lalpa kisukhat bep hilo in Lalpa a dong a, hiti gual ah chun insung maichâm a hun siam a, tha leh zung a hun pan a, midangte tawh hung pangkhawm a, David in hiti gual ah chu pan a hun lâk phat in lawtinna a hun mu ahi. Tuni en le, zia lawtinna Lalpa'n ei koipiak chu i ma-âng um hi ziakin, zia chu kinepna nei in chia hitiu. Zia chu kinepna nei in pan la hitiu. Khutileh tuni ah Lalpa in i lungthim ah a koi, i lawsapna hi lawtinna ah ei siampiak ding ahi. Tuni ah i gentheinau hile, ni khat ni tak ahileh kipâkna hi ding ahi maw. Tuni i gentheinau, tuni ah kochuamte kimutua theilo ah, Pathian biakhawm theilo ah i umnau hi ni khat ni tak ahileh biakin zut lut lutna i mat ding uh Lalpa ei doisakna in ka ngaitua ahi. Mi khenkhat launa chu, tuchung biakin zuan thei talo i um uh, online service i nei uh hi, dan ni tak ahileh, zia lockdown hung kichai leh le khenkhat in lemchâng sa in, phaze sa in, YouTube ngai ing ka, online ah TV channel za chuam chuam en ing ka tin, biakin kikhop da ing ka ti ah ngaituana nei le hung um kha na ti launa, lauthawna lungthim nei le mi a ki um da pua hilele, David hinkhua pat in vak ngaitua thak kit hitin, biakin ah kai dup dupna dan a ka ti gual in, thagau leh revival a tunna ding ah Lalpa'n zia hun hi ei siampiak hi dingin lungthim ngaituana nei in, kisingsakna nei dingin Pathian min i kichial ahi. Châng 21na pat ah 31na hi post victory effect ahi. Post COVID-19 effect tawh genkhawm dingin hoi ka sa ma ma hi chu sermon chuam in ka koi a. Hile tuni hun a ding ah i vak gen nuam chu hile, châng 1na pat 20na ah, a priority a hun mu thak kitna a pat ah David lawtinna pat hin en le, i ngaikhawk ding ngaikhawk thakna nei ah David gual a lawtinna nei thei dingin Lalpa'n i chan chiat a dingin a thu ei malsawmpiak hen la. Pauchapna nei hiti haw. Lalpa, la thu man tam tak ngaitha thei ding le ngaitua khawm thei ding ah lei koi a, ka mau lei puipiak ziakin la kiang kipâk thu ka gen uh ahi. Tuni hin ka mimal hinkhua, ka insung hinkhua, ka kochuam u, a lo vai leh kochuam a lian zaw ah chun ka society ua ka ngai poimaw ding uh, ka la hetmil lo a la um ta, a lo vai leh ka la ngaisak tâk lo u a la um tâk inle, tuni hin aw Pa, ziate chu ngaisak thakna leh hetdaw thakna ei pia inlang, zia chun lawtinna, pachanna ei pe chiat dingin la panpina ka don uh hi. La Thagau Thiangtho thilhitheina in la chate hung ve tha kit inlang, tuchung ka boinau hi nangma tawh kituakna, thagau leh taksa leh revival halthakna ka channa ding un nangma'n ei malsawmpiak dingin la panpina Jesu min in ka don uh ahi. Amen. Nisin a Pathian ah kihetchian zing dingin, kihetchianna nuam Jesu kei a. Lalpa, tuni la thu man tam tak maite haw ngaitha thei a hun pha phat pha ka mu ziak a leh kipak thu ka hung tun uhi. Khawvel buaina haksatnate haw ziak ah Lalpa, hunte haw le thawveng tak in mang theilo maleh, zia gual keu hun pha lei musak nalai a, nang â ding Lalpa hunte haw mangcha theina lai ka um ziak un a vêl in a chung kipak thu ka hung tun uhi. Ka insung chiat uh ka et u Lalpa, a vai gei ka um tâk un le vai gei ngailo Pathian nangma ka nei u. Ziaziakchun Lalpa, mihing ngai ah chun a kikhial bang ta le tamtak um in a, himaleh David chu Lalpa ama le ama kisuhat thak kit a, a zi a chate zosia lâkpiak ah um ta maleh, nangma min suang ah la kengbul a hung dotnate nang in la law tin a, khatcha le mangthai umlo a hukdok a um kit gual in, tuni hun in Lalpa, kei u inkuante haw le a mang ka um tâk un le mu kit thei ding leh Lalpa, hawldok kit thei dingin nang in zia thahatna lungthim chung pe dingin la panpina ka hung don kit bawk ahi. Mangtate haw hawldoktu Pathian nangma la hi. keu hawldawk hilo, nangma hawldawktu la hi ziakin, nangma ma ma hung kisa la, ka insung tinteu Lalpa, bit tak mai a la kengbul a, aw, kipâk thute haw genkhawm kit thei dingin nang in ka ma hung pui dingin la khut tha dingin ka hung kikawlsak uhi. Zia hi ka chanchin, zia hi ka la, ti a Lalpa, nangma hukdamna la, inkuan kim ah hung sakhawm thei dingin nang in ka masang ua hun pha nangma'n ei guatpiak nalai dingin la panpina doi in ka Lalpa Jesu min in ka hung don ahi. Amen.